Къе заз кӀандачир хьи, Ислам, мисал яз, бизнесдиз элкъвена. Заз хъсан-хъсан талебе дустар ава варцин чида. Сада заз лугьузва хьи, вичи пуд сефер лагьана, Меккадал гьаждиз гьар сеферда кьве гьер тукӀуг лагьана пул рахана. Зан гьикьван рахана, икьван рахана. Зан Аллагьди кьабулрай лагьана за. Ви чан сагъ хьурай, ви берекат мадни пара хьуй. Са сефер акъвазайтӀа бес жез тир лагьана за, амай кьве сефер хуьре авай са къуни-къуншидиз, са итимдиз, са хуьруьн студентдиз, са ихьтинбуруз харжнайтӀа, пара аяр тир. Заз кӀанди Меккадиз фин, Арабистандиз фин, чуьлуь гьатӀа къведа, акун са шейни пис тушир. Амма и фейи ксари, илим авай ксари рахазва хьи, ана бизнесдиз элкъуьрнавазва гьаж. Гьам адаз зун рази туш. Им инсанриз мусурманвилин шартӀарикай садни гьаждал фин ятӀа, им са бизнес хьиз фена кӀандиш.